Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agrubot tagarudan, tamapanta iti probinsya nagtaudang. Sumurot lakit din ni boss. Umay natamad sukunan. Kung nasiguro day jay alosyang, nga isulaang ti sukunan ti bosyo. Ngarod mami. Basta, sa anak apaatiw iti dayjay a probinsyana. Saan nga taabakla ti bos mo? Aging gangamin ita. Di nakapay pinakita ni ti panagraam. Saan mo't abakla ti gungunay na mami? Jay mo't kunada amatyo nga gungunay. Macho nga ta? Apay nga rod nga aging ga ita, kat awan pa'y inaram na. Nasaya at no awan pa'y inaram na, tapno siyakton. Sa bagay, husto ta ko na manak. Sika ti may ranod iti kumpanyada. Nagbakasyon mat jay sekretarya ni sir. Timulad mat. Ang mga no si kamat ti sumarunong aglive. Sayang laang no agbakasyonak nga awan gapuna. Awan masweldok. Mayat ti agbakasyon, ngam numadanon ti sweldo. Awan masweldo. Iso anak ko nak, adya kayat ti agbakasyon, no awan makagapo. Ay, sumabali akman iti saritaan. Kayat mo ka din ni Jasmine aparakin ni sir? Ada ka ni Sir Daytan. Saan mo ta siyak ti makidan na? Tapno siyak ti agpili. Kasla fairy tale ngamin tinapasamak. Apay ko maa fairy tale. Di tayo pa'y matamu no arman ni Sir ni Jasmine. Dakkel ti atap ko. Nga adda pa nagkurso nada ni sir ka ni Jasmine. Pag ko na amat. Pagtaktakan kanipay ti may sa alalaki, asukunan ti may sa babae. No awan panagayat na. Oh, alaman. Masapul atong palag ting karik kininanang mo. Andiyan ka diday nga inkarim, sir. San ka di nga imbagak, akada bulan, ikang ka iti oras mo, amang sarungkar kadag iti dadakkel mo. Kabutan mo ka di ida, sir? Apay kumakabutan ko ida. Ti kabutan ko, ket amangan, no di da ka palubusan ngagtrabaho diti kumpanya. Sapay awan ni Ma'am Carla a sekretarim. Ure awan ni Carla, no adda ka lakit di. Maaramid mo at amin, tanalaing kamat. Sus, nagpatiray uk kapay, sir. Saan ka apat patiray ukan? Pudno ti ibagbagak. Imbagman, tapi na ipaiso ti boss mo ti imbagana. Di na kano kayat, adidak palubusan nga agsubli di kumpanya, nang. Nasingpot mat gayam ti boss mo. Ididamo mi ti agkita, pulos adipay umisam. Kanayon anak ka formal. Awan siguro ti gapuna atap no umisam. Sa bagay, dumangami ni sir, nang. Manmano nga umisam. Para kanyak, nasingpot ti boss mo. Imay nakapay sinukon ditoy. Sa bagay, kan amuyo, dakkel ti nagbaliwan na. Makirin nabak pa'y no dadduman. Ada siguro makagapo no apay ako na masaan idi nga umisisam. Urayan niya ditan nang tinasken kat tinungpal na ti Karina, akanayon kayo asarungkaran. At datan dito'y probinsyayo, mami. Napintas mo't ngagpayso. Napintas ko naktumat. Urayan ta dito'y dayjay asanjo. Umay nakalakit di sukunan dito'y. Urayak day tangal daw, mami. Masigurado nga umay nakmat sukunan, akas kinilos siyang a probinsyana. Iso nga intakit di agpasyar, iti ayan dagiti agduduma a prutas. Adapay longboy dita sa kaanan ti turod. Uwan, mami. Presko nga agpaiso ti angin dito'y probinsya. Awan ngamin ti adu-alugan akas ijay syudad. Tila ang pagdaksan na dito'y. Awan ti taksi. Magmagnata amapan iti kayat tapapanan. Kasano?
Ket awan mati kalsada amapan ijay turod. Ngam ijay mat ti ayan ti prutas. Kapilitan a magnata tapno makaalata. Nalpas mater aramiden ta itay. Mapantaman ni kantin? Anya ka diti kayat yo, ta inaklangan gatangan, sir. Saan, Jasmine? Duata amapan. Tapno agpili ta iti kayat ta. Ada ngamin balon ko a sandwich iti bag ko, sir. Paayan na ka di. Itakla nga kid daw Di na ka di pagustuhan. Nga madadaal ti balon ko a sandwich, sir. Intakit din ni kantin. Syakton timangan iti sandwich mo. Anya? Kayat mo ti sandwich ko? Amangan no ibagam asaan anaimas, sir. Adda ka di lamot asaan anaimas. Nang runa, no naggapuken ka. Mamlay ka, nakitak ni Sir Sanjo. Kadwana ni Jasmine anapan iti kantin. Kasta ka di? Itaman pa'y nga adda kaduan ni Sir Sanjo ang mapan iti kantin. Marites kayo matadwa. Ah? Awan dakas na tabalasang ni Jasmine. Barumot ni sir. Di awan dakas na. Saan mi mat nga ibaga adakas Masa umilaeng mat Angan, naghasat ni Jasmine. Numaadaan da iti relasyon kay ni Sir Sanjo. Ay talaga anagasat. Naibagak pa yan dayta ka ni Jasmine. Di na ninamnama, akursonada ti boss akanayon anaulimak. Madlaw kumat, anagbaliw ni sir. Makisaumatan kan umisam. Saan lagay ang asyak tinakadlaw? Apay nga iso ti pagsasaridaan tayo. Ha? Intayo kit din iti trabaho tayo. Ay, rumordan iti kantin. Intayo matan iti trabaho tayo. Kabaalam mo't nga aramida namin na trabaho yo kay ni Carla. Agsipod ta tultulungan nak, sir. Duatamat ngamin ang mga aramid. At daman kidawakan ka, Jasmine. Anya ka di dayta, sir? Mabalin ka di na ko nawagan iti sir. Ha? Ay, anya lang ti ibagadag iti empleyado ditoy. No di kaawagan iti sir. Da kayo ti boss ditoy. Idinto tamay sa akla ang clerk. Bayamlat ta ita. No kayat da, di awagan dakmat itinagan ko. Ha? Da kayong mat, sir? Pagkatawaan da? Pakawanin nak. Ngem adda na isang sangayan amarikiriknakan ka. Si kalang tinakariknak iti kastoy. Sir? Di kay maawatan. Anya ka diti sasawan yun? Ay ayatin ka unay, Jasmine. Ha? Sapay ko ma. Tama ikariak iti panagayat mo. At datapay lang dito'y probinsya, mami. Dandanin malpas ti bakasyon ko. Ngam dinak mat inawagan ni Sir Sanjo. Ikabil mo ti cellphone mo di ta ada signal na. Tapno mangeg mo no umawag. Iso nga adda di tatawat ti cellphone ko. Ta iso ti ayan ti signal. No awan lata ti awag na. Sikan ti mangawag ken kwa na. Ang mga nunalipatan na. Saan nga ta maikawa iti kaawan ko? Apay anilo siyang kat inawagan na. Napan sinukon. Adan sakat diferensya ti mata na kunak manen. Makita na nilo siyang, ngam di na ka makita. Kurang-kurang samat da dya tao. Makapasurun nga rod. Intun kwan, pagaramidak iti saan anasaya at dadya alos siyang no makasubli ak ijay kumpanya. Wensa, tapno agbalig ita iti panggap ta. Tubang da jay ababae. Alamat din na, Jasmine. Sungbatan na kon. Sungbatan? Nabibiit ka pa lang anagaram? Sungbatan kan? Agparinto mga ngarod iti sangom. Tapno sungbatan nak. Aguray ta kumapay iti sumagmamano ka nito. Kan saan kang agparintumang? Apay aso magmamano pay lang ka nito. Itan ang mga nagbaliw ti panunot mo kat pumanaw ka. Promise, saan ka pumanaw? Basta saan ka nga agparintumang, pangaasim. Anyang roti aramitek, tapno sungbatan nakitan. Kayat mo, taipukaw ko dito yung kumpanya nga ay ayatan ka? Ay, saan mo nga aramidon day ta, kababain?
Sige man laangan, sungbatan kan. Anya? Ulitin man timbagam? Jak nangag. No saan mo anang bayamon? Ibabawi kon. Oy, awan binabaw yan. Nalpas mo nga imbaga asong batan nak. Nangag mo gayam. Apay nga ron nga aging tutulong ka. Yes! Woo! Dakamin kini Jasmine! I love you, Jasmine! Jak mauray ti awag ni Sanjo. Awagak man bareng umaymat ditoy. Sige, awagam. I-loudspeaker mo tapno mangag ko ti sarita niyo. Sige, mami. Awagak ti awanan bain. Inton bigat kumati pa nagawid ta ijay syudad. Wan nga rod, mami. Mayat kumano umay dito'y amang sukon kadatan. Awagamon. Tapno may palagip kan kwa na. Inta nga rod iti ayan ti signal, mami. Narigat ngamin ti signal dito uneg. Daytoy tumati pagrigatan dito'y probinsya. Ibirpirok ti ayan ti signal. Hello? Sino daytoy? Hello, Sir Guapo. Amangan no saan kami ang makasangpot inton bigat. Tanarigat ti makipila iti bus. Nagado ti pasaheros. Anya? Dayta ka di tiyawag mo? Busy ak. Tapno ipakaamok ang narigat gayam ti pampasahero abos ditoy, sir. No saan ka makasangpat inton bigat? Mangbiro kak iti kasukat mo. Ah? Ay, kuha, sir. Ikagumaak ti sumangpot. Iremedyo, tapno didak sukatan, sir. Adakan ka dayta. No makasangpat ka, ada trabahom. Ngem no saan? Ag-resign kan. Bye. Nangagyo ti saritaan mi kini, sir. Saan ka di, mami? Wen, anak ko. Kaawatan na saan ka napatag iti boss mo. Saan amasayangan amapukaw ka iti opisina. Agawaan tati agsubligay syudad, mami. Narigat tagbirok iti trabaho. Napaay ta ka din iti panggaptakan kwa na. Ado dagiti insuruyo. Ngam puro matpalpak, mami. Awan di kay maisursuro. Kurak namin, no epektibo. O sige, agrubat takit din, tagsublitan, mami. Narigat ti maawanan iti trabaho. Nagrigat tagpa-interview man yan iti sabali akumpanya. Wana, anya pa ngay nga rod. Sorry, anak. Good morning, sir. Kunak man no kunam anarigat ti makipila iti bus. Inanusak ti nakipila itay parbangon, sir. Diyak ngamin kaya ti maawanan iti trabaho. Sukatan ka kuma. Ngam imbaga ngamin ni Jasmine. Ngay kang kapa iti may sa agundaway. Ha? Naaramid mo dayta, Jasmine? Amo ka narigat agsapol iti trabaho. Sayang mo ti panagkadwata di opisina ni Sanjo, no agsina ta. Sanjo? Kun kunamlatan? Dakamin kini Jasmine. Isu ti type ko. Gapo iti kina-conservative na. Kasta ka di? Kablaawan kayo adwa. Mami, amuyo ka di adandaninak ikatin ni boss. No saan nga imbaga ni Jasmine nga ikanak iti maisapay agundaway? Jay probinsyana, ti kayat mo asawan? Uwan, mami. Nasayaat mo't gayam ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kabayatan ti kawan ko. Isuda gayaman kini Jasmine. Addan relasyon da kini sir, mami. Jay kayat ta apadaksan, tinagbaligi ka ni Sir Sanjo. Wan, mami. Agpayson samat tay kunada at agaramid iti dakas. Makaapit matlaang iti dakas. Kasta tinapasamak kadata. Leksyon daytoy kadata, anak ko. Madigayam ti agpanggap iti dakas iti pada na a tao. Imay kayo matinmasyar, anak. Sir. Nang, Di da ko maawagan iti sir, nanang. Dakamin kini Jasmine. Anya, kinayat mo ti anak ko amay sa probinsyana. Nanang, awan dakas na.
no probinsyana tinakariknaak iti ayat. Wen gayam, dito'y kamin to probinsyayong agkalaysa. Ay ayatek unay ti anak yo, a probinsyana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.